Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere çam iğnesinden reçel nasıl yapılır ya da çam iğnesinden pekmez nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bakın burada ilkbaharla birlikte çam ağaçlarının uç sürgünleri yeni gelişmeye başlıyor. Bu sürgünlerden uygun olanları topluyoruz ve reçel yapımında kullanıyoruz. Arkadaşlar toplarken şuna dikkat ediyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bir uçtan 4 tane sürgün vermiş. Hepsini koparmıyoruz. Hepsini kopardığımız takdirde bu sürgünün belki de ölmesine sebep oluruz. Onun için sadece ortadaki en güçlü sürgünü koparıyoruz. Ve diğer 3 sürgünün gelişmesini sağlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi 6-7 tane sürgün var. En güçlüsünü alıyoruz. Koparıyoruz. Evet. Diğerlerinin gelişmesi için bir uygun ortam sağlamış oluyoruz. Şimdi toplama işleminin ardından temizleme, ayıklama işlemi, suda dinlendirme işlemi ve en sonunda reçele pekmeze dönüştürme işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çam yapraklarımızı topladık. Temizlemek için genişçe bir kabın içine su doldurduk ve yapraklarımızı da içine koyduk. Yapraklarımızla birlikte gelen küçük yaprakçıklar var. Bakın görüyorsunuz. Bu yaprakçıkları şimdi süzerek uzaklaştıracağız. Hem yapraklarımızı yıkamış olacağız hem de bir miktar içindeki reçinenin uzaklaşmasını sağlayacağız. 1-2 saat suda dinlendirildiği zaman o keskin tadı biraz azaltıyoruz. Hoş bir reyha, hoş bir tat haline getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi süzme işleminden sonra pişirme tenceresine aktaracağız. Ve 2,5-3 saat boyunca pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yıkama işlemi tamamlandı. Şimdi her 1 kilogram yaprağa karşılık 3 litre su olacak şekilde su dolduracağız. Genişçe bir tencere kullanmamızda fayda var. Şimdi ben yaklaşık 2,5-3 kilogram kadar yaprak topladım. Yaklaşık 7-8 litre, belki 9-10 litre duruma göre dolduracağım. Ve kaynatacağız arkadaşlar. 3 saat boyunca kaynatacağız. Önce 1 saati kaynatılırken içinde yapraklar olacak. Sonra yapraklarını süzüp 1 saat kadar da yapraksız şekilde iyice koyulaşıncaya kadar kaynatacağız. Ardından isteğimize göre istersek şeker ekleyebiliriz, istersek pekmez ekleyebiliriz. Tatlandırma aşamasına geçeceğiz. Ardından reçel kıvamına gelinceye kadar kaynatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi suyumuzu dolduralım. Evet, suyumuz doluyor. Evet. Arkadaşlar ne kadar temizlemeye çalışırsak çalışalım bu küçük yaprakçıklar temizlenmiyor. Çünkü o mevcut yeni yaprakların koruyucu tabakası, onlar zamanla dökülmesi gerekiyor. Biz erken topladığımız için üzerinde mutlaka bulunuyor. Bakın gördüğünüz gibi. Sıkıntı değil. En son işlem süzme, tülbent beziyle süzme işlemi yapacağımız için hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde kaynatmaya başlayabiliriz şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kaynatma işlemine devam ediyoruz. Yapraklar kaynadıkça dibe doğru çökmeye başladı. O küçük yaprakçıklar da suyun yüzünde kaldı. Bakın küçük bir kevgir yardımıyla onları alabiliyoruz. Bu işleme gerek de yok aslında ama çünkü en sonunda bir tülbent yardımıyla güzelce süzeceğiz ve işlemi tamamlamış olacağız. Arkadaşlar
Şimdi büyük tencereden küçük tencereye ön süzme işlemini yapıyoruz. Şimdi yaprakları uzaklaştıracağız. Sadece yoğunlaşması için biraz daha kaynatacağız. Tenceremizi de küçülttük bu arada. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi küçük tencerede yoğunlaşması için tekrar ocağımıza yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, kaynatma işlemimiz tamamlandı. Yeteri kadar azaldı ve koyulaştı. Ben tatlandırmak için pekmez kullanacağım arkadaşlar. Benim de pekmezim biraz koyulaştı zaten. Hem bu pekmezi kullanılabilir hale getireceğim hem de çam pekmezimi, çam reçelimi tatlandıracağım. Burada arkadaşlar azar azar katıyoruz. Tadına bakıyoruz. İstediğimiz tada, istediğimiz lezzete ulaştığında pekmez eklemeyi veya şeker eklemeyi kesiyoruz. Onun için bu pekmezin tamamen karışmasını sağlayacağız ve tadına bakıp karar vereceğiz olup olmadığını. Evet. Pekmez tamamen karıştı. Arkadaşlar, pekmezimin tamamını kullandım. Yaklaşık 1 kilogram kadar pekmez kullandım. Bunun yerine şeker de kullanılabilir. Ama ben doğal olsun diye çam özütüne pekmez ekledim. Ve daha doğal olmasını sağladım. Gördüğünüz gibi rengi de pekmeze dönüştü. Kıvamı da pekmeze dönüştü. Ve işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi bunu cam kavanoza koyup serin ve gölge bir yerde saklayacağız. Ve bu 1 veya 2 yıl dayanabilir. Bozulmaz. Umarım faydalı olmuştur anlattıklarım arkadaşlar. Bir paylaşımın daha sonuna geldik. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.